Hurian ni Tuhan na hinalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Adorang so taruli hita siyan hata ni debata di bagasan tikion. Marsada ni roha hita martangnya kita. Mauliate mau pasaruan nami tuho ali debata nami debata Jehovah. Dia kadengga ni basam asini roham na totong nilehom mutu bagasan ngulu nami. Di bagasa tikio Tuhan. Dinalaho taruli hami siyan hatam todim parbadia na madongani hami. Asa tu mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Damang dainang nanolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus hata ni Tuhan. Na saur tu hita dia pala partikenon. Dia nek mai sian buku 5 Musa bid 2 patay sada rode 2. Diuduti musenang ayat onom rode ayat sia. Laus tajahama odo hata ni Tuhan. Nuaing pe ali Israel. Say tangihom maaturan do uhum akka nahupodaho tuhamu. Si bahino muna asa mangulu hamu jala masuk hamu tutano. Si tiano munai. Na nilehon ni Jehovah dibata niopumunai tuhamu. Dan jadi abba muna tuhata nang hutonahoni tuhamu. Jala dang jadi orwa muna siani. Ikorado tamuna do akka tona ni Jehovah debata munai nang hutonahoni tuhamu. Atong radoti jala ulah kamuna ma akai aido gabi hapistara muna do hapataso muna dia dopan ni akka bangso. Ia dung dibege nasida salu akka aturanon gabi dohonon nasida ma bangso napistar sahali. Jala napatas maroha do bangso na bulonon. Ay tung tu bangso na bulod dia ma. Songo ni jonok akka debata. Songo Jehovah debata tay. Manang pigahali pehita pajojo ibana. Ay tung di bangso na bulod dia ma adong aturan do uhum na tigor. Songon sadok patikon. Nahulehon dedo pamuna sadarion. Atong ramoti madirim jala parhamal situtu todim. Asa unang lupa roham di jamita. Akanang ni ida ni matam. Asa unang talus siyan roham sa leleko mangolu. Jala ikon pabotohonom mo do akai. Tuaka anakmu do tuaka pahopum. Ido yang gusahan na. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu molo taparwahon berita-berita na viral di bagasa na sa mingguon do 5 minggu na tupudi takas do tabereng demonstrasi na terjadi di Jakarta. Ribuan halak bahkan puluhan ribu. Sian kalangan mahasiswa, sian kalangan parsikola, sian kalangan artis, doi masya tonga-tonga masyarakat, mangarongom, mademo, ima kantor DPR RI. Bahasa terjadi demonstrasi di siala aturan pilkada. Nana yang diubah ima DPR RI. Na maralo tu aturan na pinahok ni MK. Na marlapatan amanginang aturan na dibain na sidai dan gabe mabain masyarakat sonang aturan na binadi na sidai dan gabe mabain masyarakat taruli. Ale justru aturani nang dibain na sida gabe mabain masyarakat muruk manang tarimas. Ala di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikiano. Marasing do aturan na binahin di debata tu aturan na binahin di DPR RI. Na nangima di revisi na sida. Molo aturan na binahin di debata di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikiano.
asa polin asa denggat asa ulido parngolon ni bangso ni debata. Dung ditogu debata bangso nai haluar siantano Mesir. Jala nengojak mana sida tutano na binagabagahon ni debata. Roma si Musa mangulahi paingoton na sida. Asa unang di parmiam-miam na sida aka aturan na binahin ni debata. Wasa tung masariko si tutu diulay si Musa ima aka aturani tu bangsoy. Amanginang dido aka padebiso pada narobi. Parjolo sa hali asa unang lupa bangsoy dia kabasa-basa ng dileon ni debata tunasida na paloh na sida. Napaduahon asa totong dingo na sida. Alana jolma manang bangso Israel na naing tol hastutano Kanaani ima generasi kedua. Naso mamereng be, naso makilala be, songo dia balgado huaso ni debata na palon opuna sida. Manang napaluah na toras di na sida. Alanang dibereng na sida be akan na dipamasa debatay, maka hal yang wajar dipengok musenang. Napatuluhon aturani danggabe ima disada suku, manang ima disada generasi. Alay iko sah matu generasi na mangihut. Iko tetap mangulan aturan hobar tulumoni rohani debata. Naparpudi wasa ma iko dipaingot. Alana takas diboto si Musa. Na manguluhon ima bangsoy tol hastutano kana dangi mana be. Alay ima si Joshua. Na marlapatan amanginang, walaupun kepemimpinan itu berganti dari Musa ke Joshua, tetapi firman Allah itu, aturan Allah itu, ketetapan Allah itu ikut tetap ima sada. Maka bangsa itu, bangsa ni dibatai ikon hok do diuhum, do aturan nang dipahojak debatasya si Musa, siya na ditiki ditogu na sida, saat tunat olos na sida tanah Kanaan. Maka mereka harus tetap hidup di dalam aturan dan ketentuan Tuhan. Dengan harapan, kalau mereka hidup dalam aturan dan ketentuan Tuhan, maka mereka terberkati. Dihita akadamang do dahinang nelonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Diturpu jamita musenang. Diajari do imatu bangso Israeli. Asa mangaraduti saluhna aka hapistaran man aka uhum ni dibata. Maka ketika mereka hidup, ditiki nasida mangolu di bagasan aturan do uhum ni dibata. Takasma di paruahan bangso na asing, hapolinon, haulion ni bangso. Maka bangsa itu, bangsa Israeli, gabet surmina ni debata. Di bagasan nasida, adong aturan ni debata, adong ketertiban, adong uhum, jala uhumi, na nang pademak ko dakko lang nasida, ale pademak ko ng humaliang. Jadi dakko lang bangsoy na taruli, ale bangsoy gabi parhitian ni debata, mabay bangso na asing taruli. Makanya di doko di bagasan na papituni, ay tungtu bangso na bulo dia ma songo ni jonok ni akka debata, songo jahuba debata tay, manang pigahali pehita pajojoy bana. Ay tung di bangso na bulo dia ma, adong aturan do uhum na tigor, songo sadok patikon, nahuleon dia do pamuna sa darion. Na marlapatan, bangso Israel, na tolas tutano Kanaan, gabi hataridan patik ni debata. Aturan na dilehon ni debata tunasida, dakolang lengket di bagasan harotas, manang di papirus dope di hatihay, manang ima di batu dope songon ima patik na dilehon ni debata. Alai, iko lengket di pikira dinasida, iko bagasan hadiri dinasida, jal ikut ulah no dinasida. Maka patik ni debatai do ngolu di bangso Israel, jala ngolu ni bangso Israelido, hatarian ni patik ni debata, mabain aka bangso na asing, gabi taruli. Dihita, akadamang do dainang, nenolonga di bagasat Tuhan Yesus Kristus.
Hobar tu ujahan nasahat tu hita dia pala partikenon. Maka ngulun hatan di debata. Buado hita mangarajumi jamito di bagasan parngulota dia pala partikenon. Na parjolo sahali sian turpu jamitaon nang takas tu hita kajol mana porsea di jama si sonarion asa totok kita makangulun hatan di debata. Jol mana makangulun hatan di debata berarti ikon mangulu may mana di bagasan akatura do ruhut. Aturan ni debata na taulah di bagasan parangulota ikut tarida ikut dihilalakan na asing. Lapatan na mula mangulu hita di hata ni debata berarti ikut roha tope pikira tope pangala tope pangala kata. Ikut gabi sormina ni debata. Ikut gabi gobaran ni debata. Maka setiap orang yang melihat kita merasa terberkati. Karena apa? Karena kita hidup ala na mangulu hita di bagasan hata ni debata. Hata ni debata ima gabi ujahat dalam medalanya karerita. Jalajol mana mangulu di bagasan hata ni debata. Dang adong be ulan narumar di bagasan nakapar ngulona. Napadua damang day nang nanolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Taban majo ruji-ruji di bagasan parngulota. Ahado nekunwari sanota tu akay nakota. Di jama si sonaryo sahu parwa kami do manginang. Gudang do akan natoras. Mawariso naka artana tu anakonna. Bahkan gudang do musenang di jama si sonaryo. Ala na pejabat imana diwariso ni pejabat musi anakonna. Bahkan dia berusaha menghalalkan segala cara supaya anaknya ini jadi menjadi pejabat. Nah ada musenong jolma. Nah diwariso ni barakna. Aka bahkan ona luar biasa manginang. Alama merdatu imana. Arona ditiok na dipaturuni mana musenang. Na ditiok na diutahun na dipangan itu anak kona. Gudang disongoson nari. Dia ibarat na adong pitong gamna diletu anak kona usai pitong gamna. Merdatu imana diajari musai anak kona merdatu. Nah warisan-warisan seperti ini sering sekali terjadi di dalam kehidupan kita. Ale di bagasan hata ni Tuhan. Tak kasih doko di bagasan naik pasyahonon. Atong ramo timadirim jala parhamal situtu todim. Asa unang lupa roham di jamita. Akan nang ni ida ni matam. Asa unang talus sen roham salelek ko mangulu. Jala ikon pabotonommu do akka itu akka anakmu. Do tu akka pahopum. Dido akka nang ni ida ni matam. Jamita nang di ida ni matam. Manang hata ni debata nang jinalom nang dihangolommu. Ikon ulahonommu jala ikon ido warisonommu tu akka paparammu. Maka warisan terbesar dari keberimanan kita Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan adalah warisan keteladanan iman. Ha porsiaw na tugu tu debata. Jala memang amanginang yakin dohami. Sonari Kristen di jama si sonarion. Gudang Kristen memang karena warisan. Lapatan na songod dia. Bapak na Kristen. Imana Kristen? Warisan status. Status kekristenan. Alay pangalaho di imana Kristen dan binoto. Tunggu dulu. Tetapi firman Tuhan. Hata ni debatan na tatangyo da pala partikianon. Dakolang status sabi. Bukan hanya status orang Israel sebagai bangsa Allah. Tetapi harus nampak status itu di dalam tingkah laku yang benar. Nah di ida ni matam. Idokun na kaninga jamitan na di ida ni matam. Dan idokun na di tangihon si pareomu. Alay idokun na di ida ni matam. Iko ni ma ajarun na sida tu akka pahopuna. Tu anak kona satu pahopuna. Maka keteladanan sebagai orang yang berpegang teguh pada perintah Tuhan, keteladanan itu yang harus kita wariskan kepada anak-anak kita. Warisan iman. Maka ketika kita mewariskan iman kita, iman yang benar, ha porsia na tugu, iko porsia do hita, tadula kada konton. Jala ido warisan. Namanotong. Muluarta do manginang, sudah dosa naik. Mulu jabatan dong, dia tamah roa. Bahita di negara ton, dia jelas tamoto.
Paling lama 10 tahun do. Sai amo senang. Alay molo warisan nata pasatwa kayana kota. Asa mangulu nasida di bagasan hatani di bata. Manotong di hatani di bata di bagasa permulaan nasida. Warisan iman itulah yang sudah dipertunjukkan oleh Musa sampai ke bangsa Israel. Sehingga kebenaran firman Tuhan ini juga sampai kepada kita. Warisan iman menjadi hal yang sangat luar biasa yang harus kita imani dalam kehidupan kita. Damang denang nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Adong masahala pajabat. Dung menjabat imana 10 tahun. Dido ibana ma. Yan lakopku pendongan iku gabi pejabat. Bahkan songon somalna iku nujangan ako kudina. Isa detiki Roma mana tu sadana tua-tua. Dido imana matuna tua-tua. Amang bohado bahenokku. Asa buy anak kokku gabi pejabat musenang. Roma na tua-tua di sukuma. Menurut dia amang majo. Dung di paron amang na salaw na nako dia amang rekod dorhana gabi pejabat na. Tidur na tua-tua mo daong. Buasa. Naku boto nina. Romay ma na tua-tua. Ang gosongonido buasa ikon na paksam manako mo gabi pejabat. Roma amat todok ma. Asurang susang uluna. Asa sonang ibana. Asa gudak kepeng na. Asa sangap ibana nina. Oido nina. Jo maju anak komu. Asara makatahi tadi son. Nina na tua-tua ma. Piga-piga hari kemudian Roma amat todok imana konna. Nang baru tamat ima kuliah. Didokom ma tu anak konon. Didokom na tua-tua. Lo mondo roham gabi pejabat songo di ma amongmu. Amelo kan anak konon. Down. Jadi pasana lo roham. Dang dingka ku berik pejabat ina. Tartopu adora mai mana toras non. Nah amang inang. Nanlonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Sia ceritai polu rajumatta. Memang ini juga menjadi dilema yang luar biasa. Banyak memang orang berpikir untuk menaikkan anaknya menjadi pejabat. HPI madang ngarong ima tiru asal gasat parngulonna. Ale di paingot tuhita amanginang. Iko gabi tiruan ma parnguloton. Asa di halomon akay anak kota pe asa gabi ma tiruan musenang tujuan nyareo. Tiruan di bagasan hasitongan. Tiruan di bagasan habonaron nisan debata. Asa unang gabi targasip akay anak kota. Ale ni di paingot musehi tuhita manginang. Naparpu di sahali. Di hata ni Tuhanon. Asa totong mahita. Manip hata ni debata. Jali ko tarida mahata ni debata naung tatiup na tatangihon naung taida. Marhite-hite nguluta nagabi tiruan. Tuak kahumalyangta. Tu anak kota. Tu pahoputta. Alini amanginang. Inilah waktunya bagi kita. Memberikan warisan yang terbaik kepada anak-anak kita. Kepada cucu kita. Yaitu warisan keteladanan iman. Di mana kita sudah diselamatkan oleh Yesus Kristus. Maka anak-anak kita juga harus diselamatkan bersama dengan anak cucu kita. Amin martanya kita. Moliate mau pasa ruanami tuho ali di bata Jehovah di bata amanami. Taruli do tutuhami Tuhan can hatam. Dia jari ho tuhami Tuhan. Asa gabi tiruan totong ngulu namion. Asa gabi pasu-pasu hami tuah kau moyang nami. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan totong mangaramoti hita.